Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I ja pe kita i bas kesempaten enda si banci radu ras kita mulihken jumpa arah perpulungen jabu-jabuta i bas minggu si sendah enda. Bage pe raduken tentu apai pe kam si banci radu ras kita, anem gia la i bas runggun Kabanjahe Kota, tapi tentu i bas kinirsadanta i bas Tuhan, ipersadaken kita guna banci ras-ras pe muji gelarNa si badia. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabuta i bas berngi si sendah enda, alu ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 372, siendeken kari bagin si pemena ras bagin si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Anggur suling terompet cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas berngi si sendah, banci kami mulihi ersada, raduken kerina anakNdu ras serayanNdu, i ja pe kami paksa genduari, guna ras-ras kami er-PJJ, ngorati sada bagin kataNdu, si ateNdu pe ipesehNdu man kami, lako banci tole ngkuhi kegeluhen kami, gelah banci kami nggeluh sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Pengarapen kami, Tuhan, gelah KesahNdu si Badia si ngajari kami, mbukaken pusuh ras perukuren kami, guna banci pe ngantusi kataNdu, terlebih bere gegeh kengasupen man kemahenNdu, guna nuriken kebenaren kataNdu si jadi bahan PJJ kami bas minggu enda. Sampati kami kerina gelah mbelin gunana tep-tep kali kami ngorati kataNdu, lako banci reh ngasupna kami rusur ngidah ras ndalanken si ngena ateNdu i bas kegeluhen kami. Seh kari kedungenna, terpuji termulia Kam tetap, o Bapa, i bas Kristus Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si mehamat, kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas berngi si sendah, e me i bas Minggu tanggal 6 seh tanggal 12 September, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me surat Paulus si pemena man Timotius, 1 Timotius bindu 6, ayatna ayat 11 seh ayat 14, bagenda katana. Ogeken kami man banta kerina. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pilatus, Pontius Pilatus, kukataken man bandu, gelah ikutkenndulah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda seh ku warina Tuhanta Jesus Kristus reh peduakaliken. Seh i jenda me sehna bagin Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta berngi enda. Temana si enggo isikapken man banta, emkap berkaiten ras pentingna pembangunan sumber daya manusia, temana si isikapken e me erlumba asa gegeh. Erlumba asa gegeh. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta, salah sada si paling penting e mekap uga kegeluhen enda banci sibangun, sitata, ntah pe sikelola alu mejile, ya, alu mehuli. Janah pembangunan kegeluhen enda secara lengkap, ntah pe utuh, ntah secara komprehensif, maka lit piga-piga je sumber daya si perlu ikembangken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena umpamana sumber daya alam. Sumber daya alam kerina tinepa Dibata enda, e pe perlu sikelola, sitata alu mejile guna kiniulin kegeluhen. Bage pe si peduaken si la kalah penting i bas tengah-tengah kegeluhenta e mekap pembangunan sumber daya manusia. Pembangunan sumber daya manusia e menyangkut i je tentu mental, ya, mental cara rukur, ya, caranta rukur, world view. Bage pe spiritualitas, pertendinta, seh i ja nge ras uga nge jilena ras deherna hubungenta ras Tuhan, spiritualitas. Bage pe termasuk kebeluhen, ya, skill, keterampilen ngelakoken sada-sada dahin i bas kegeluhen enda. Bage pe banci menyangkut pengetahuan, ya, secara umum. Ya, pemetehta, pengetahuanta. E kerina tentu bagin sumber daya manusia si arus janah terus-menerus. Lit je dua kata si perlu siidah. Arus ningen e maka lit sada esensi si penting. Uga sumber daya manusia enda lit perhatianta kerina ras si peduaken terus-menerus. Jadi arus ras terus-menerus e kata kunci si ngatakenca uga kerina kita arus mediate nandangi pembangunan sumber daya manusia ndai si menyangkut mental, spiritualitas, skill ntah pe kebeluhen, bage pe knowledge ntah pe pengetahuan, ras seterusna. Melala denga banci sikembangken. Jadi, salah sada penentu maju tah langna sada bangsa, ya, e itentuken sumber daya manusiana. Ya, maju tah langna, sikap tah langna, mehuli tah langna kegeluhen enda pe itentuken sumber daya manusia. Malah lit pendapat si ngataken, adi atendu ncedai meneken sada negara nina, lit telu si arus icedaken, ya. Adi atendu meneken sada negara, lit telu si arus icedaken. Ya, si pemena emkap, gelah sada negara e runtuh, cedaken si pemena lebe tatanen jabu, ya, tatanen keluarga. Orat nggeluh jabu, adi bapa nande ras anak lanai siangkan, lanai banci lang sontar me jabu e, janah adi jabu sontar, maka negara pe la banci megegeh. Sebab megegehna sada negara, enda la pulah i bas megegehna uga kualitas jabu. E si pemena cedaken nina, si peduaken, adi atendu ngeruntuhken negara, cedaken pendidikenna. Ya, cedaken pendidikenna. Jadi, adi pendidiken sada negara la maju, maka masa depan negara enda pe pasti ketadingen. Janah adi pendidikenna la rorat, maka masa depan sada negara pe uga pe murni. Adi kita paksa gundari, tahun si lewat dari segi pendidiken, ya, dari segi sekolah akademis, Indonesia uruten 87 i bas 157 negara. Vietnam uruten 47 tahun si lewat, ya, enda data banci si cek i bas Google pe murah ngeceksa. Jadi kita enggo, dari segi kualitas sumber daya manusia, khususna i bas pendidiken, enggo i teruh Vietnam. Vietnam uruten 40-en, kita enggo uruten 80-en i bas tahun si lewat. Sementara meteren kita merdeka asa Vietnam. Leben kita erdame, leben dame negaranta enda sangken Vietnam. E ngatakenca kai, situasinta dari segi pendidiken pe perlu jadi perhatian. Si peteluken, adi atendu ncedaken, meneken sada negara, cedaken tokoh-tokoh si lit i bas negara e nina. Ntah pemimpinna la jadi usihen, pemimpin agamana la jadi usihen, uga pe e ceda negara e, ya, sebab rata-rata kegeluhen babo doni enda, pemimpin, subuk e pemimpin formal ntah pemimpin informal, pemimpin negara ntah pemimpin agama, i bas sada negara menentuken kegeluhen kerina masyarakatna si menganut agama i bas sada-sada bangsa. Jadi kekelengen ni Tuhan, e ngatakenca maka pembangunan sumber daya manusia e penting kal, janah la banci pulah i bas kegeluhenta selaku kita gereja. Jadi gereja ningen e ula pikirken secara institusi saja, moderamen, klasis, runggun, lang. Tapi gereja ningen e termasuk dirinta secara pribadi, termasuk jabuta, sada persadan gereja si kitikna, lit je bapa, lit je nande, lit je anak, ya. Banci saja i bas jabuta lengkap, lit Saitunna, lit Mamrena, lit Moriana, lit KKR-na, ras seterusna. Janah e gereja si kitik i bas tengah-tengah persadan i bas kegeluhen enda, la banci lang jadi perhatianta emkap uga pembangunen manusia. Si inget sada contoh lebe, ope kita masuk kari ku bagin kai kenina Paulus kerna sumber daya manusia. Si inget sada contoh kerna, contoh enda si inget i bas sejarah kerna tembok Cina, ya, tembok Cina. Enda piga-piga kam mungkin enggo seh jah, aku lenga seh, tapi banci sioge arah berita-berita, murah kal ndarami ceritana. Kuoge cerita tembok Cina enda, pembangunenna siidah ndube ibangun alu tujun gelah bangsa enda banci nggeluh teneng, bebas i bas serangen suku-suku nomaden, erbage-bage suku-suku liar, paksa si seputaran Cina, si atena gelah la banci bengket ia ku negarana alu bebas. E maka ibangunna tembok enda, janah pembangunan tembok enda labo kentisik. Adi sinin maka bagi keadanna si gundari, lit sekitar 200 tahun pembangunenna. Janah gedang tembok Cina e, lit ngatakenca 6.000 sekian, tapi data si terakhir kuidah aslina maka lit 8.851 kilometer. Si pernah ndalanisa secara kuh, maka sekitar 27 bulan maka enggo tembe alu erdalan nahe. Ya, jadi ganjangna lit hampir 4 meter, belangna lebih 9 meter tembok enda, jadi cukup mekapal, cukup meganjang e i bas teknologi zaman si e tentuna. Jadi adi siperdiateken, tujunna ndai gelah teneng, ula masuk, ya, bangsa-bangsa ntah pe suku-suku liar si banci ngganggu keamanen bangsa Cina enda. Janah kenca dung tembok enda, masa 100 tahun, lit sekitar telu kali perang si mbelin i bas negara enda. Lit telu kali. Janah musuh si reh nerang Cina enda, kekelengen ni Tuhan, la pernah ersura-sura ngeruntuhken tembok si ibangunna. Tapi imbang bangsa enda banci kerina bengket ku bas nerang. Alu mesunah kal akapna nerang bangsa enda. Alu cara kai? Hanya alu nogok penjaga pintu tembok enda. Jadi lit kerabangen pintu-pintu tembok Cina enda, i bas piga-piga titik, piga-piga ingan, e saja sogokna, murah ia masuk ku bas kerina, nerangsa. Jadi la perlu runtuhken tembok si bangunna ndai, tapi cukup jelmana ndai isogok. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas paksa si e, sejarahna Cina sibuk mbangun tembok, tapi lupa ia mbangun jelma. Arusna jelmana lebe ibangun, ntah la pe gia jelmana arus secara ras-ras, secara simultan. Uga pembangunen jelma ras pembangunen infrastruktur si deban, enda arus ras-ras ibangun. Tapi la banci lang jelmana salah sada si paling penting, si perlu siperdiateken uga ndidiksa, mbangunsa, janah pembangunen sumber daya manusia ndai termasuk ndai si idah mentalna, spiritualitasna, knowledge-na, pengetahuanna, ntah pe skill-na, kebeluhenna, mengembangken bakat ntah pe talenta-talenta si lit bas ia. E tentu sada dahin si labo meter, ya, labo cepat, labo instan. Tapi pembangunen ndai dua kunci, arus ras terus-menerus. E kata kunci si perlu tetap siinget, maka bagin bahan PJJ-nta sendah sada tema si penting kal si geluhken i bas jabuta bage pe i bas gerejanta, rikut pe tentu ras bangsa negaranta Indonesia enda. Janah uga i jenda Paulus mbangun sumber daya manusia, luar biasa si idah, ya. Nasihat Paulus ribuan tahun si lewat man si Timotius, ya, Timotius si teh, paksa si e ia nguda denga, janah i bas kengudanna enggo ngepkep perpulungen Epesus ia. Tentu iteh Paulus melala kal perlu ia isampati arah carana rukur, arah kebeluhenna, bage pe arah kinitekenna man Tuhan. E maka adi siperdiateken suratna si pemena enda, lit i je pedah-pedah Paulus man Timotius, uga ia arus nggeluh. Ya, adi siperdiateken i jenda, ayat 11 ndai, "Tapi kam," nina, "o suruh-suruhen Dibata, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina." Jadi sidah ilebuh Paulus Timotius, "O suruh-suruhen Dibata." Adi bahasa Indonesiana nindu terjemahenna, "Hai manusia Allah." Manusia Allah. Adi sinin kekelengen ni Tuhan, maka cara ngelebuh Paulus man Timotius e sada pengelebuh si dem kehamaten. Anem gia Paulus senior, janah Timotius junior. Paulus enggo tuana sa si Timotius. Tapi ilebuhna Timotius e alu sada penggelaren si bali penggelaren si ndube isehken man Musa. Adi sioge Ulangen 33 ayat 1, kata-kata si pake Paulus e me seri ibelasken man Musa. Maka Musa pe igelari suruh-suruhen Tuhan. Ya, suruh abdi Allah, ntah pe i bas adi Revised Standard Version, iterjemahken man of God, manusia Allah. E sada penggelaren si mehamat, iterjemahken cakap Karona suruh-suruhen Dibata. E sada pengelebuh si mehamat kal man si Timotius. Jadi kepeken kekelengen ni Tuhan membangun manusia, adi sinin cara ras gaya Paulus, mulai alu ngelebuh temanta saja pe, anakta, ndeharanta, perbulangen, bere-bereta, permenta, sebalangenta, KKR-ta, permatanta. Coba lebuh ia alu gelar si mereken semangat. Gelar si erbahanca turah rumatna nggeluh, ya. Turah semangatna, turah idena, turah kreativitasna. Ula kita kepeken sembarangen nambari gelar si justru adi gelar e la tepat, erbahanca banci bene semangatna nggeluh. Jadi, arah e Paulus, ya, carana membangun kegeluhen si Timotius secara utuh alu ngelebuh ia. Maka nina, "Tadingken si enda kerina." Kai si enda kerina? Si enda kerina si enggo terangkenna ayat-ayat sope si e. Termasuk kai? Berita-berita ntah pe ajaran-ajaran sesat. Termasuk nggeluh meduit, merangap. Enda kerina kegeluhen-kegeluhen si perlu itadingkenndu, nina Paulus man Timotius. Janah lit si mentadingenken, lit si menayaken. Jadi kegeluhenta kepeken i bas dua proses enda kekelengen ni Tuhan. Kita labo tamat, ya. Aku enggo pandita, labo berarti enggo tamat aku membangun spiritualitas, membangun mental, membangun hubungen ras Tuhan, membangun hubungen ras teman, ntah pe nambahi pemeteh, lang. Kita labo ngadi. Ya, e kap maka adi si aku nai SMA Negeri 1, nai lit je itulis long life education. Segedang geluhta erlajar, terus lit perlu pendidiken man banta. Jadi lit i bas kita erlajar e, membangun mental, membangun SDM ndai, lit je dua lalap si perlu si idah arah nasihat Paulus e. Sada lit si perlu tadingken. Pedauh kerina, kerina si melket e reh dohna, kerina si la mejile, kerina si nggesuh e reh dohna ras kita, tapi lit ka terus sada si perlu iayaki, iusahaken. E maka nina ndai, sada si mentadingenken, sada si usahanken. Usahakenlah, lit i jenda banna piga-piga poin. Ayat 11 enda. Si pemena, kai dage si menusahanken? Usahaken tetap ernalem ku ia. Enda si pertama, ya. Sope si usahakenlah, sope si e, katakenna usahakenlah ndalanken si ngena atena. Ya, ndalanken si ngena atena. Enda si pemena isingetkenna. Adi memang adi si perdateken kekelengen ni Tuhan, maka emkap si katakenna si ngena atena e, termasuk i je adi terjemahan Indonesia pakena keadilen. Ya. Si ngena ate Dibata i bas cakap Indonesia pakena, maka si man usahanken ndalanken keadilen. Keadilen e terjemahken ku cakap Karo megati kang kebujuren. Adil man dirinta, adil man kalak si deban. Adil enda namaken uga payona, tep-tep kai pe. Man dirinta pe adi adil kita, bujur kita man dirinta, bagenda ia contoh. Adi enggo seh paksana madat matanta, tunduhlah. Adi enggo latih daging kulanta, ngadilah. Em membangun, ya. Em adil man dirinta. Adi enggo kita melehe, manlah. Malah adi nina dokter man sope melehe pe, ngatakenca kai? Perlu kita bujur man dirinta. Man kita me lanai bujur, enggo pe latih sipaksaken. Enggo pe harusna kita ngadi, la kita ngadi. Contoh. Apa nari man kalak si deban? Man kalak si deban pe bage, adi enggo bujur kita man dirinta, ku kalak si deban pe perlu kita bujur. Si pemena, dalankenlah si e nina. Jadi, keadilen e benaken bas dirinta, janah sidatken hubungenta ras Tuhan, bage pe tentu keadilen e, ya, adi cakap Karona ndai jenda si ngena ate Dibata, sidalanken ka ku kalak si deban. Si peduaken katakenna, tutus ersembah man baNa. Ya, tutus ersembah man baNa. Jadi, tutus ersembah man baNa, adi kunin bahasa si pake Paulus, ertina bagenda, gejapkenndulah kai pe si lakokenndu i lebe-lebe Dibata kam gundari. E carana tutus ersembah si maksudkenna. Ersembah ningen enda kam adi bas bahasa si deban ipake kata ibadah. Ibadah ertina abodah melayani Tuhan. Janah melayani Tuhan e labo terjeng kebaktin i gereja, PJJ, bagenda kita PJJ, lang. Tapi situhuna kegeluhenta kerina, emkap pelayanenta man Tuhan. Adi tutus kita ersembah man Tuhan, enda si inget bagi sada kata si ibelasken Paulus man perpulungen Kolose. Budak-budak i Kolose ntah pe para hamba, ntah pe suruh-suruhen. Zaman si e tentu lit denga budak, ya. Doulos, budak. Nina Paulus paksa si e man budak-budak si lit i Kolose, maka dahikenlah, dahinndu tempa-tempa nina, di bahasa Karo banna tempa-tempa. Tapi bahasa Indonesia seperti melakukan untuk Tuhan. Dahikenlah kerina dahinndu bagi kam erdahin man Tuhan. Kira-kira ertina. Jadi, kerina kita membangun anak-anakta pe, sumber daya manusia, termasuk dirinta, termasuk anakta, uga maka anakta kai pe si lakokenna labo akapna terjeng man manusia. Kune pe kita erdahin lit atasenta manusia, tapi i babo si e maka sieteh kerina kai pe si lakoken kita lit atasenta si arah atasna, emkap Dibata. E maka nina i jenda, gejaplah rusur kai pe si bandu e lebe-lebe Dibata. E maka seterusna katakenna tetap ernalem. Ya. Tutus ersembah man baNa, e maka tetap ernalem ku Ia. Tetap ernalem e nggambarken kesetian. Jadi, kalak si atena maju, harus setia. Lit loyalitas. Si nomor sada setia man Tuhan. Setia man Tuhan. E nomor sada. E maka kai pe i bas kegeluhenta perlu loyal. I ja pe kita erdahin. Em sumber daya maka banci maju. Adi lit atasenta, la banci lang hamati atasen, sebab Pustaka Si Badia pe bereken kehamaten man si patut ihamati. Kita mon-mon da kam je kap persoalenna. Ya, je persoalenna. Bas kita kalak Karo, mon-mon mesera siakap menghamati kalak. Si patut dihamati, enggo pe lit jabatenna, megati kitik si idah arah pengeranata pe, meriah siakap mpekitik-kitik kalak si enggo jadi pimpinenta umpamana. E ciri-ciri mental ras caranta rukur si ketadingen denga. Jenda ikataken maka setia ningen e loyal, lit kesetian e sidah tetap ernalem e man Tuhan, bage pe man orang tua, man atasenta, man teman. Adi enggo kita erjanji, kunduli e kalak setia. Jadi i bas kerina dampar kegeluhen, maka enda me bagin-bagin pembangunan sumber daya manusia. Janah seterusna kataken Paulus i jenda ndai, maka cidahkenlah keleng atendu. Jadi siidah maka la pulahi Paulus Timotius i bas membangun karakterna, spiritualitasna, maka la pulahina uga keleng ate Tuhan, agape, keleng ate si tuhu-tuhu e, tetap nggeluh bas pusuh Timotius. Seh maka tupung ia ndalanken, la pernah jadi sada baban man bana, e kap kalak si erkeleng ate. Kekelengen ni Tuhan, nindu, ciri kalak si erkeleng ate, la pernah jadi baban man bana kai si arus dahikenna. E maka nindu ya, kalak si lit bas ia keleng ate, semangat dalam nggeluh. Kalak si lanai lit bas ia keleng ate, nindu da kam loyo, lemas, ku ja pe la semangat. E maka nindu adi tangtangna mbarenda, coba bandingken saja, ula pada lebe kasih agape, keleng ate Tuhan, kasih muda-mudi, ya, kasih asmara saja, eros contohna. Engkai kap ndu maka erteman-teman nai kita, semangat kita dijumpa ning ras teman. Em perban lit i je keleng ate. Jadi kepeken maka banci kita tutus ndahiken dahin kai pe janah la baban man banta, ipalasi alu keleng ate. E maka lit telu si penting nina adi siinget suratna man perpulungen Korinti, 1 Korinti 10:13. Lit telu si penting, erkiniteken, erpengarapen, ras erkeleng ate. Janah si pentingna, nina Paulus, keleng ate engkai? Sebab membuktiken kita tek, membuktiken kita erpengarapen, alu ncidahken keleng ate, sebab keleng ate gundari ras banci silakoken, janah lit nanamna man kalak si deban. Em bagin-bagin si ibangun Paulus man Timotius, janah seterusna ikatakenna megenggeng. Ya, megenggeng, ayat 11 enda, megenggeng. Megenggeng e tahan. Mon-mon kam anak-anakta pe, kita pe la mon-mon siajar anak-anakta tahan. Sitik lagi ia umpamana perbebenna, banci minter lebih kal perlindungenta man bana. Anak pe adi terlalu ilindungi, terlalu iproteksi, kadena pe iproteksi, seh maka ia pe banci lanai mandiri, terlalu iproteksi. Aku kuinget maka pernah nuri-nuri Morianta, ya. Maka naik angkot pe la ia pang, sebab engkai? Terlalu iproteksi kitik-kitik nari, perban enggo lit motor orang tuana, antar jemput ku japa pe, seh maka la lit pengalamenna i bas tengah-tengah masyarakat. Naik angkot pe la tehsa. Ngatakenca kai? Ula sempat kari kune sada paksa lit perbebenna, la ia tahan ngalaken perbebenna. Perban enggo terlalu iproteksi bagi umpamana kacang si isuan, senuan-senuan isuan i teruh batang buluh, ya. Seh maka ia kecion, batangna ngenca melawis, tapi la mbera erbuah meramis. Perban kai? Terlalu ilindungi. Jadi, megenggeng enda rehna i bas kiniteken, janah terbukti i je maka ia tahan uji, gigih, janah la ia berubah anem gia melala tantangen geluhna. Tetap ia i je konsisten. Em igelari megenggeng tah pe hupomone nina i bas cakap aslina, janah e ipake gelgel man kalak si setia man Yesus. Jenari si terakhir ikataken Paulus i jenda e mekap lemah lembut i bas ayat enda. Jadi lemah lembut enda anak kunci segala hati. Lemah lembut e ikataken Paulus, keterangenna bagenda lemah lembut. Tupung ia merawa pe la nakiti kalak. Janah tupung kalak pe merawa man bana, la ia tersakiti. Jadi kalak lemah lembut e labo maka lemah gemulai maksudna enda, ya. Lemah lembut labo ka lemah gemulai, labo e lemah lembut. Lemah lembut e sada sikap perukuren ras cara nggeluh si i ja ia tupung mpersingeti temanna pe beluh ia ncibalken rananna, janah la kalak bene semangatna. Enda kam lit kalak merawa, si inget asa mate rawan e, kata-katana e meser, ya. Motu me nina umpamana. Jadi kata-kata motu enda bahasa-bahasa si lanai patut dipake kalak Kristen. Apa nari kalak si bas pendidiken. Maka pendidiken terakhir adi sinin labo lit anak motu umpamana. Si membedaken kita beda kecerdasen. Tapi kerina manusia enda lit kecerdasen diberiken Tuhan. Kerina beda-beda kecerdasenta. Jadi lanai kal wajar lit kata-kata motu si belasken ku adi IQ-na siakap rendah. Motu bas Pustaka Si Badia situhuna la ngangka kerna peraten Tuhan, e maka kataken motu, lat-lat geluhna bage. Jadi, ula nari sikataken ku kalak motu, banci ingetna asa mate. Jadi kalak lemah lembut e beluh ia ncibalken ranan, seh maka sikap kerinana. E maka ikatakenna i bas ayat 12, "Erlumba asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu," ras terusna. Jadi iketna alu sada perayaken i babo kerina si ndai, la banci lang kiniteken e terus ibangun. Ya, kiniteken. Kiniteken man Tuhan terus ibangun gelah irempu kerinana kai kebeluhen, kai bakat si lit i bas manusia ndai, seh maka bagi Timotius si iarapken Paulus banci jadi usihen man kerina kalak si deban, maka pengajaren Paulus enda kam siterapken man geluhta, man jabuta, bas gerejanta, gelah arah si enda banci terbangun tuhu-tuhu sumber daya manusia si berkualitas. Adi enggo ndai kita ketadingen secara pendidiken, maka la banci lang, mari terus sibangun secara pendidiken, secara mental, spiritualitas, gerejanta, tuhu-tuhu, raduken kita kerina, tep-tep jabu. Mari ras-ras kita mperdiateken sumber daya manusia enda gelah subuk bapa nande ras anak-anakta terus i bas sada proses tadingken si jahat, ayaki si mehuli. Kai si mehuli e? Enggo ndai ikataken Paulus kerina i bas ayat 11 ras ayat 12, si jadi kunci bahan PJJ-nta i bas berngi si sendah. Enda me kap kami kekelengen ni Tuhan, bagin PJJ-nta si banci sidalanken i bas kegeluhenta, janah siperdiateken maka lit i jenda dua diskusi. Si pemena, emkap erpalasken ayat 11, kai nge si arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-nta sekali enda. Jadi, kai si arus ilumbaken ndai, maka di sini ayat 11 jelas ndai lit keadilen, ya, di bahasa Indo Karo ndai katakenna si ngena ate Dibata, tutus ersembah man Dibata. Enggo ndai situriken kai ertina kerina. Bage pe tetap ernalem ku Ia. Bage pe cidahken keleng ate, ya. Cidahken keleng ate, bage pe megenggeng ras lemah lembut. E kerina biak ras iiket alu membangun ras peteguhi kiniteken i bas ayat 12. Enda me si perlu tetap sidalanken, ula kita lupa poin-poinna ndai, gelah beluh kita nerapkenca i bas kegeluhenta lebe secara pribadi, bage pe ku anak-anakta i bas tengah-tengah jabu. Si peduaken, turiken sumber daya si lit i bas dirindu dingen kai atendu ipakendu guna ndahiken dahin pelayanen. Sekalak-sekalak kita nggargari dirinta. Kesempatenta kari bas PJJ enda, bapa lebe, nande, anak-anak si lit isi jabunta. Cuba sinin dage, kai dage banci tole sikembangken guna pelayanen. Sebab ibereken Tuhan man banta talenta, ntah pe lit pemere-pemere khusus, labo atena man banta saja. Ya, tapi ate Tuhan gelah sipakeken. E maka sigargari tetap lit lalap evaluasinta, gelah banci lalap sikembangken dirinta ku talenta si ibereken Tuhan, gelah sipakeken e guna kemulian man gelarNa, janah erguna pe man temanta si deban. Endam dua bagin diskusi si enggo isikapken i jenda man banta kerina. Si paling penting, mari ras-ras kita ndalankenca pe i bas tengah-tengah kegeluhenta bagin Kata Dibata ras diskusi si enggo ras-ras kita ngikutisa i bas PJJ-nta enda. E maka seh paksana ersikap kita guna ngendesken persembahenta, janah tupung kita ngendesken persembahenta, maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta 471, enda sada bait ngenca, e maka siendeken kari bait si pemena enda, janah sipedalan persembahenta. Mari, kekelengen ni Tuhan, bengket kita ku bas pertoton, persembahen, syafaat ras pertoton Tuhan i bas ndungi PJJ-nta berngi wari enda, ras kita ertoto. Itandai kami nge ise kami, Bapa, igejap kami nge kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Maka berngi si sendah i bas PJJ kami enda, iendesken kami tanda pengataken bujur kami man baNdu. Merimlah i lebe-lebeNdu pasu-pasuNdu, asa si terbere kami i bas kesempaten enda erguna i bas dahin pelayanen gereja Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina kami ras pendahin kami, gelah cukup kerina keperlun kami, Bapa, janah ngasup pe kami makekenca bagi si ngena ateNdu, janah sabagin pe ipakeken kami jadi persembahen kami rusur i bas kebaktin-kebaktin gereja Tuhan. Jenari, o Bapa, ertoto pe kami i bas PJJ kami sendah, maka enggo iajariNdu kami, gelah ula kami lupa membangun sumber daya manusia, termasuk i je mental, cara rukur, termasuk pertendin kami, spiritualitas kami, termasuk i je pemeteh, bage pe kebeluhen kami i bas sada-sada bidang si iberekenNdu, bas profesi kami, kembangken kami enda kerina guna kemulian Tuhan, alu ndahikenca dem kiniulin ras ertanggung jabap. Bage pe totoken kami, Bapa, kerna gelah ngawan ni perpulungen, ndatken rusur pengajaren si payo i bas Kam nari arah Pustaka Si Badia, arah gerejaNdu GBKP enda, gelah gerejaNdu pe tetap nehken pelayanen i bas masa-masa erbage-bage kiniseran kami pe bagenda, tetap gerejaNdu nehken pengajaren pelayanen si payo mehuli guna mendampingi kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bage pe khususna i bas bencana COVID-19 ras erupsi Deleng Sinabung, khususna i bas daerah kami enda, Tuhan. Mekuah atendu, Bapa, i babo kerina perbeben kami, lit Kam Dibata kami, i babo kerina kekoten kami, lit Kam gegeh kami. Seh maka, Bapa, tetap kal ukur kami, labo kami tadingkenNdu, janah ibereNdu man kami serpang pulah, ras berekenNdu man kami masa si reh enda, ndauh ulina asangken wari-wari si enggo bentasi kami. Em pengarapen kami maka semangat kami tetap, Tuhan. Anem gia melala kiniseran kami secara ekonomi, secara kesehatan, alu erbage-bage hambaten, erkiteken lenga idat i bas paksa si gundari, o Bapa, si jadi tambar nandangi virus enda, bage pe i bas serpang pulah si debanna. E maka, erpengarapen kami tetap erdahin Kam kerina, erdahin Kam, Tuhan, arah kerina para medis, pemerentah kami, bage pe para peneliti, gelah tuhu-tuhu, o Bapa, vaksin COVID-19 enda meter idatken, gelah banci arah e pe idah kami, Tuhan, memulihken kegeluhen kami, seh maka reh ngasupna kami tetap wari-wari si reh, ngidah kuasa ras kemulian Tuhan arah perdalinen kegeluhen kami ras sejarah doni enda. O Bapa, pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si melayani i bas tim IT i bas gerejaNdu GBKP Kebonsari Kota, si la erlatih-latih, la ermedu-medu, guna ngaturken pelayanen arah live streaming, ntah pe arah YouTube, arah erbage-bage pelayanen Facebook, arah gerejaNdu, erdalan kerina tetap alu mehuli. Pasu-pasuNdu jabuna kegeluhenna, pasu-pasuNdu kerina kemahenNdu, pandita ras pertua diaken kami, emeritus kami, guru KAKR kami, pengurus PJJ kami, ras kategorial kami, Moria Mamre Permata KAKR Saitun, terpuji Kam tetap arah kerina kegeluhenna. Bujur Bapa, i bas kerina kiniulinNdu, sempurnaken kami ras toto kami, sebab reh kami, raduken persembahen kami, endesken kami bandu, i bas gelar Kristus Yesus si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami diberu si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagem, bapa nande turang teman senina, enggo erkedungen PJJ-nta sendah, mejuah-juah man banta, Tuhan kawali kita berngi si sendah, medak ka kita bas wari si pepagi, dem daging bugis ukur sapa, ngaloken matawari terang, sidahiken ka dahinta bagi si ngena ate Tuhan. Dibata masu-masu kita kerinana, mejuah-juah, seh jumpa ka mulihi kita kerinana. Bujur. Mejuah-juah bapa nande turang teman senina, seh me paksana kita i bas tahun 2020 enda pe erbahan sosialisasi kerna kerja raninta. Janah anem gia erbage-bage pergumulen, perbeben si reh ku bas tengah-tengah kegeluhenta tahun enda, tapi tek kita Tuhan la pernah nadingken kita, la pernah nadingken anak-anakna, la pernah nadingken gerejana. E maka i bas kesempaten enda kami pe nuriken sitik uga kita mpersiapken pusuh perukurenta, raduken pe ras isi jabuta guna ngalo-ngalo kerja raninta tahun 2020 enda. Kerja rani si pemena emkap kekelengen ni Tuhan, tek kita maka e janji Tuhan enggo seh man bangsana. Ndube nini-nini kalak Israel emkap sada bangsa si pindah i bas sada ingan ku ingan si deban. E maka ijanjiken Tuhan man nini-ninina bagi ijanji Tuhan man Abraham, maka iberekenna pagi sada negeri. Tapi sanga Abraham nggeluh, lenga bo datca negeri e. Janah negeri enda dungna ibereken Tuhan man sinursur Abraham, kenca bangsa enda banci ngiani negeri e. Maka i jem situhuna sada janji Tuhan si enggo igenepi, maka kerja rani e enggo banci bangsana nuan-nuan, janah enggo banci nanamina ulih bekasna encari alah ia nuan-nuan. Janah enda ngatakenca maka Tuhan nepati padanna, nepati janjina man nini-ninina. Alu bage si pemena lebe perlu siinget, kerja rani tanda janji Tuhan enggo seh man bangsana. Janah e pe kari tentu jadi palas si pemena man banta i bas ngelakoken kerja rani, maka Tuhan la pernah la ngkunduli padanna, sue ras si ikatakenna pe i bas Bilangen 23 ayat 19, maka Tuhan e pasti nepati janjina. Si peduaken, kekelengen ni Tuhan, maka adi sioge i bas kitab Keluaren 23 ayat 16, maka Musa si iperentahken bangsa Israel paksa si e, tentuna perentah enda rehna i bas Dibata nari, maka nuruh bangsa Israel, maka nina, "Pestakenlah kerja rani." Jadi, engkai maka pestaken kerja rani? Sebab suasana Dibata masu-masu bangsana teridah arah ulih pencarin bangsa enda. Erdandanken si e maka kerja rani suasana dem alu keriahen, ras suasana i bas pusuh dem pengataken bujur man Tuhan. Alu bage maka bagin si peduaken si perlu sieteh, maka uga kita ngelakoken kerja rani enda la alu keterpaksan, tapi dem alu keriahen ras dem alu pengataken bujur man Tuhan. E si peduaken akap kami, si perlu siidah arah kita erban kerja rani pe tahun 2020 enda. Janah si peteluken, kekelengen ni Tuhan, maka erpalasken Masmur 24 ayat 1, "Doni enda ras kerina isina, Dibata kap empuna." Berarti tupung kita ngelakoken kerja rani, enda me salah sada bentuk pengakunta, maka kerina memang si lit bas kita e bekas pasu-pasu Tuhan, labo bekas kebeluhenta. Janah sada bagin tanda pengakunta, maka sialoken kita e rehna bas Dibata nari. Erpalasken Masmur 24 ayat 1 ndai, siendesken man Tuhan. Janah enda terjeng ulihkenca kita man Tuhan. Sebab kerina si lit bas kita e memang uluna Dibata nari, bekas pasu-pasu ras bekas lias ate Tuhan man banta kerinana ras isi jabunta. Jadi e bekas pasu-pasu Tuhan, bekas pemerena, ras bekas uga Ia erkeleng ate tetap nandangi kerina kita ras kegeluhenta. E maka seterusna, kekelengen ni Tuhan, kerja rani memang enda istilah sinuan-sinuan. Tapi nterem ka deba kita, kami la nikap nuan-nuan. Siidah kekelengen ni Tuhan maka memang i bas tengah-tengah kegeluhenta enggo erbage-bage caranta guna ncariken keperlun nggeluh. Tapi si paling penting uga siidah jiwana. Maka jiwa kerja rani enda emkap uga kita ngakui ndai man Tuhan ras ngataken bujur man baNa, e maka la gia nari kita ku juma, lit kita erbinaga, lit kita pegawai, lit kita wirausaha, erbage-bage usahanta, kerina enda emkap si gejap pasu-pasu Tuhan man banta. E maka siulihken man baNa tanda pengataken bujurta i bas kerja ranita tahun 2020 enda, ula alu ate morah, ula alu keterpaksan, tapi dem alu pengataken bujur man Tuhan. Anem gia melala denga perbebenta, tapi tek kita kerina banci sibentasi erkiteken keleng ate Tuhan, la pernah nadingken kam, la pernah nadingken aku, Dibata tetap masu-masu kita, masu-masu gerejana, terpuji gelar Tuhan arah kerina kerja ranita. Selamat i bas kita mengketi kerja rani tahun 2020, siendesken alu dem kiniteken ras pengendesen man Tuhan. Bujur mejuah-juah man banta kerinana. Kami, panitia kerja rani Runggun GBKP Kabanjahe Kota, ngajuk kita kerina perpulungen, gelah ikut muat bagin i bas tanggal 27 bulan 9 tahun 2020. Semangat kita kerina! Semangat man Tuhan! Ola mbiar!